Mir vun der DP Osten si fir eng Opwäertung am Handwierk, dem Bauerewiesen, dem Wënzer an dem Ausbaue vum Tourismus. Och an den Osten muss weider investéiert ginn. Är Steiererklärung op engem Béierdeckel, dat misst dach méiglech sinn? Mir setzen eis an fir déi nämmlecht Zukunftschancen fir all Kand. Zesumme liewen an der Gemeng, Jonk an Al, Privat a Geschäftsleit. Mir sti fir fair Bildungschancen a méi bezuelbare Wunnraum. Fir stabil a sécher Gemenge fir eis Bierger.